Hamnai dong. Neng harui dong. Bini sekang rok ya rok joto phuli thangmai ka ya kong hingkai tabok phano phuli tongkho haino haisang klinogo sokpele jak hingkai tini bo haino hai yong bwsa ro injection ronani Bwsa hingkai tabok mono injection roi tongo hingkai bini abo haikya injection mar saltam maronai ro injection ni dam bini thango 1756 1756 abo hai kaisa injection ni dam hingkai abo hai ke saltam romai salsapano bon khaimia lagatar maronai aboni bagai seng bono ralai tango hingkai abo 12 ni simi injection thepamani emni tabok painale naikha te kisa paite tei srap sake payana hingkai aro yong Bwsa bini bomong hingkai marsi Debbarma hingkai bo sraijao student pori tongjo abo haike bini kisa kidney o bemar mani bagai sengbono Guwahati o phondoknani tubalaijakta hingkai abono belai khoros hingkai bini ama baba bo kuno khlaijaya dogan rogoi salaijao aboni bagai naika hingkai belai rang poisa bial hangoi tongkha hingkai aro seng tongnani chanani phainani thangnani hotel khoros hingkai bini kwbangma test rok ma khaikya test rok khlaima rok thangka 10-15 hajar hai visit fee hingkai aro injection phapai laisoi rimani gari bhara tei injection alada ramani charge bo borok nao hingkai rang paisa kolok ya hai belai rang paisa thangai tongkhata hingkai tini tong saisong se tui phaisio bini baba hingkai romo rang paisa ni tui no bini baba mo kisa tension ngai nogo tongrokha nogrogo kok salaina hanai hingkai abono norokno kisa boni ani yong Bwsa ni ngai norokno kisa koinani musungo norok kisa suba bai khaiba bini treatment khlaitani ta hingkai boto saraija tabok barai Bwsa 14 bosor jasiko school rok class 8 o pori tongo hingkai school rok belai thangmanya stop ng tongkha ama haita hingkai belai biboto klai tongkha sarai bo kahama belai khairok nogoi abo hairok hingkai abono norokno sanani musungota kisa norok bini bagai soba jakhaiba sangbono kaham kai nai tlangmannai abo haita mukhrok da sayang sayana hamnai dong neng harui dong bini sekang rok ya rok joto phuli thangmai ka ya kong hingkai tabok phano phuli tongkho hingkai mokhang bo phuli tongkho kisa hingkai bini main hingkai te kaisa ekdom main test tongkho abo hingkai biopsy test doctor mia sama samani khlaimang khai khlaide dakte hinai haibano ran kisa crisis ni bagai bini biopsy test hingkai khlaimani ang tongkhata hingkai aro khlaina thangka hingkai 20-25 hajar hai ham hai thangnai hinai doctor sao admission mangnai admission nangkhaise biopsy test khlaimana abo haita hingkai aro to belai charge aboni bagai sangwan suka sini Tiprasa thangai pano jibira ko thangai admission ngai khlaise wan hanaita
hingke aborok naikhe bini tebo rang puisa nangkho aboni rokno koinani muchungo sini kha ganang Tiprasa maya ganang sini kukui marsini bagui Phaidi je mantwi bini bagui kisa misa chubalaianw ta hingke abo hai student rok hingke belai khai rok hai serai kahama pori tongjakmani hingke nokhong rok bo sukjaya hingke Phaidi chwng bongni logi o kisa tonglaijak ta abo hingke doctor ni chamber doctor to tini kwrwi hai pono bono injection donani bagui chwng tolai phaimani ta.